buradan global enfeksiyonlara geçecek olursak. Evet, grip için. de maalesef evet bilindiği gibi birçok grip türü var. İşte epidemik, pandemik vesaire yani Evet. bölgesel ve kıtalar arası grip, Rus gribi, Hong Kong gribi, Çin gribi, çeşit gripler var. Bu gripler yani gribe sebep olan virüs, influenza denen virüsün de birçok türü var. İnfluenza A, influenza B, influenza C diye çeşit virüs tipleri var. Bunlar virüsler bazen 2 yıl, 3 yıl içerisinde mutasyona uğruyor. Yani şekil değiştiriyor, yeni bir kendine bilgisayar gibi format atıyor, gelişiyor, değişiyor. Ve piyasada gripe karşı üretilen ilaçlar bu nedenle ne oluyor? Sıfır etki, hiçbir etki olmuyor. Diyelim ki 100 yıl önce gripe birkaç tane virüs, birkaç tane bakteri sebep oluyorsa bugün bir gribe 300-400 bakteri, virüs ve mantar birlikte sebep olabiliyor. Koloni şeklinde çalışıyorlar. İlim adamları çalışıyor. Mesela grip yakalandı insanlar. Bu gribe karşı bir ilaç üretiyorlar. Fakat ilaç üretimine geçmeden o virüs, gribe sebep olan virüsler yeni bir şekle, yeni bir forma giriyor. İlaç hiç etkisi kalmıyor. Yetiştiremiyorlar. Yani virüsün yeni bir şekle girmesine, yeni şekil almasına karşı üretilen ilaç etkisiz kalıyor. Bu nedenle ilaç üretmek artı gribinde yani gribe karşı üretilen ilaçlar, aşılar vesaire de mahsurlu olabiliyor. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikalılar buradaki Kızılderilileri çiçek aşısıyla önce mikrop bulaştırdılar. Kızılderililere mikrop bulaştırmış battaniyeler verdiler soğuktan korunun diye. Milyonlarca Kızılderili önce mikrop bulaştırdılar. Sonra tedavi edeceğiz, aşılayacağız diye aşıladılar, öldürdüler Kızılderililer. 1918'de Meksika'da yanlış aşılama sebebiyle çok katmanlı aşı diye bir aşı ürettiler. 1 milyondan fazla insan öldü. Bir aşıdan. Bir deney yaptılar insanlar üzerinde. Kasıtlı ve maksatlı milyonlarca insan öldü. 1996 yılında da Almanya'da birçok hastalığa karşı sadece bir aşıyla tedavi yöntemi geliştirdiler. Çok katmanlı aşı diye. Bir aşıyla birçok bulaşıcı hastalığı yeneceğiz dediler. Bir deney yaptılar. 6 tane çocuk ölünce hemen bıraktılar. Bu nedenle yani denenmemiş, ispat edilememiş birçok aşı da bu maksatla kullanılan aşılar da bazen çok tehlikeli olabiliyor. Ben 10 yaşındayken bana bir aşı yapmışlardı. Ne aşısı olduğunu bilmiyorum tabii, ne bileyim. Yıllar sonra ben iksiri keşfettikten sonra aşı yapılan yerin etrafı böyle, buradan böyle hep kırmızı yara oldu. Virüs yerleşmiş, 10 yaşında yapılan aşının olduğu yer ve civarına mikrop yerleşmiş, yok olmamış, bağışıklık sistemi de güçlendirmemiş. İksiri bulduktan sonra, yıllar sonra cildin altındaki mikrobu yavaş yavaş dışarı attı. 30 yıl sonra aşının sebep olmuş olduğu mikroptan kurtuldum. Yani aşının içerisinde bağışıklık sistemi güçlensin diye yarı canlı mikroplar katıyorlar. Bunu da her insanın bağışıklık sistemi o mikrobu yok etmiyor. Virüs yavaş yavaş yayılıyor, birçok hastalığı tetikliyor. Almanya'da Profesör Doktor Gerhard, adam 30 yıl aşı yapmış, bakmış ki yaptığı aşılardan herkes hastalanıyor. Sağlığına kavuşan kişi yok. Oturmuş bir kitap yazmış. Milyonlarca insanı nasıl zehirledik diye. Aşı felaketi diye kitabı var. Almanca. Şimdi şu gördüğünüz bitki neye benzer? Kipriye benzer. Geriden baktığınızda kipri gibi. Bu çiçekleri solduktan sonra kozalakları kipri şeklinde olduğu için kipri otu da denir. Bunun esas ismi Latincesi Echinacea. Echinacea purpurea. Echinacea ile ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Mesela bunlardan birkaç örnek vereyim.
1000 doktorun gözetiminde 1000 doktor bulaşıcı hastalıklara yakalanan grip, nezle, öksürük gibi bağışıklık sistemini çökerten bu tür hastalara yakalanan 141.400 çocuk üzerinde çocuk doktorları çocuklara sadece ekinezya şurubu damlası derecesi vermiş. 141.400 çocuk üşütme, grip, nezle, kuru öksürüğü olan çocuklar sadece bitkisel ürünle tedavi edilmiş. Hiçbir kimya kullanılmadan kimyasal antibiyotik vererek tedavi etmeye kalkmak aslında çocukların, bebeklerin bağırsaklarında oluşan faydalı bakteri yok etmek demektir. Bu da onun bağışıklık sistemini çökertir. Önce halsiz, dermansız, yorgun bırakır, sonra alerjik hastalıkları pardon ve cilt hastalıklarını tetikler. Su almayı unuttuk. Şimdi biz ne yaptık? Ekinezya ile ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Birleşiminde ekinezya diğer bitkilerden farklı olarak yaprağı, çiçeği, kökü tamamı kullanılır. Ekinezyanın ekstraktı, kekik ekstraktı, sinirlot ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı. Üzüm çekirdeği ekstrakta antioksidan, bağışıklık sistemini güçlendirici. 19 çeşit bitki ekstraktından oluşan çok özel bir formüldür bu. Üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıkları kısa sürede iyileştirir. Artı hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal, %100 doğal. Bunu Kızılderililer 4000 yıldır zaten bilmişler ve kullanmışlar Amerika'da. Tabii Amerikalılar Kızılderilileri yok etmeden önce. Yani griple ilgili dünyada en etkili bitkidir ekinezya. Artı İsviçre'de fabrikada çalışan işçiler soğuk klima veriliyor böyle. Sürekli yukarıdan bir soğuk hava. İş ortamından. Eğer ki mutfakta çalışıyorlarsa belli bir derecede ısının tutulması gerekiyor. Sürekli soğuk hava. Ne oluyor? Omuzu, boynu tutuluyor. Faranjit, bronşit, orta kulak iltihaplanması vesaire vesaire birçok hastalığa yakalanıyor. Çalıştı yani bu tür iş yerinde çalışanların hemen hemen hepsi hasta. Sürekli soğuk hava, klima, orada bir derece var. İşte 16 dereceye geçmeyecek. Yaz, kış fark etmiyor. Vatandaş alttan ne giyiyor? Kazak giyiyor, üstüne gömlek giyiyor, üstüne ceket giyiyor, üstüne başka üst üste giyiyor. Ne oluyor? İçeriden bir terleme, dışarıdan bir soğuk hava. Ne oldu? Buz gibi oluyor aniden. Veya dışarı çıktı, içeri girdi, oraya çıktı. Üşütüyor, omuzu tutuluyor, boynu tutuluyor. 3 kuruş para kazanacağım derken Almanya'da yaşayanların %90'ı hasta. İnşallah dönerler memleketimize, cennet memleketi de buranın havasından, suyundan, güneşinden onlar da istifade eder. Biz Almanya felaketinden kurtulduk. Herkese kurtulmak nasip olsun. Tabii hiçbir yer vatan toprağı gibi olmuyor. Yani